Mae hi'n ddiwrnod arall yma'r stondina Cywain yn fan hyn ac mae yna 4 cwmni arall yma'n cyflwyno cynnyrch newydd sbon sy'n wastad yn gyffroes dŵad i fan hyn. Helen Wyn sy'n y pen yma efo Ceffyr Cymru. Yep. Ceffyr i'r corff a ceffyr i'r meddwl. Beth yw ceffyr te? O diod llefrith wedi eplesu ydi o, a wedyn mae'n llawn o'r pethau bach fatha probiotic, so bacteria da sy'n arbennig o dda i'ch perfedd chi. Mae yna lot o sôn ynglyn â cyflwr perfedd dyddi yma a bod hwnnw'n effeithio gweddill eich iechyd chi, a mae hwn yn rhoi y bacteria da yna nôl i chi. Felly sut oes ti i ddechrau datblygu hwn ta? Mae'n digwydd bod oedd y gŵr yn dioddau rhyw anwylder efo ei stumog ei hun, a wedyn nath ofyn i fi, wel ti'n gwybod rhywbeth am y peth ceffyr na? Do'n i ddim, ond mae hyn blynyddoedd yn ôl. Nes i chwilio amdano fo ar y pryd, do'n i ddim ffordd o'i brynu fo. Wedyn, nes i ddechrau wneud o'n hun. Felly lle maen nhw'n cynhyrchu ceffyr fel arall ta? Yn Rwsia neu'r ardal yna, Poland, mynyddoedd y Caucasian lle. Wedyn, ie, mae yna fwy a fwy o bobl yn ei fita fo neu yfed o dyddi yma Mhrydain. A faint o waith sy'n yna felly i'w gynhyrchu o? Diolch yn ofnadwy o gymleth, ond dwi'n mynd i ddeud bob dim, ddech chi de? Sy'n rhaid ti ddeud bob dim. Ond ydy di, ers faint mae hwn wedi cychwyn lle? Wel, mae'r busnes ei hun wan ers cwta 7 mis Hydref flwyddyn diwethaf nes i ddechrau lle. Babi bach dy'r hyn o bryd lle de? O, babi bach yndi, a dwi'n dal i warchod fatha babi bach. A wedyn, dwi'n gallu gweld bod yr oren a'r llwyd a mae'r brandio wedi digwydd. Diolch i Cywain am hynny, ie? Diolch i Cywain, mae nhw wedi bod yn arbennig o gefnogol i fod yn onest. A chymod efo branding rhywbeth fatha hwn, dych chi'n gwybod beth di fudge, dych chi'n gwybod beth di seidar a bobl. Doedd gen bobl i'm syniad be oedd hwn, so mi ydw i'n teimlo bod y branding wedi gorfod gweithio bach yn gletach na fysa fo. So dod wedi cael help gen Cywain a Gringo Design sydd wedi gynllunio fo. A sydd ymateb sydd wedi bod yn y neuadd fwyd heddiw? Gwirion bost. Mae di bod yn briliant. Do, da iawn. Do. Be, pobl yn dod ato ti a'i talcan di crychu gofyn bedio lle? Yn union. Di bobl ddim yn gwybod bedio, ond mae yna rei wedi flasu fo yn mynd, ia, perffaith, dwi eisiau brynu fo. Mae gen i rester o bobl yn fanna sydd am brynu, ond mae yna bobl eraill di mynd allan a dydi o ddim i fi. A dim ond gen ti mae o i'w brynu ar hyn o bryd, felly dwi'n cymryd, ie? Ar hyn o bryd, ie, dros y wen, neu fedrwch chi ddod yn lleol. Dwi'n byw fel un heli a medrwch chi gasglu fo fel un neu Gynarfon hefyd. Felly, petawn ni'n cymryd llymad bach rwan, pa wahaniaeth neithio i mi, Helen? Fyddwch chi'n edrych ddebol blwydd mewn 2 munud. Na fo, ti dyrru'r beint ma. Sut flas i yna fo? Y llaeth enwyn mae rhan fwyaf bobl yn dweud, neu iogwrt plaen, lle. A faint mae rhywun yn gymryd yn ddyddiol? Llond gwydryn, swn i'n dweud, ar stym o gwag, bydd cynta'n bore. Mae blas o iogwrt naturiol math o beth, ydy? Yndi, union. Ond dwi'n ychwanegu fo at geirch, dych chi fatha ceirch di mwydro, fel bod gennych chi wedi'n cnau ag hade chia neu rhywbeth fel yna. Dwi'n licio fo fel mae o, mae'n neis. Mae'n neis, dydi? Yndi, mae'n neis. O pob dim i'r da, mae o'n edrych yn dda, a mae o'n dda i ni hefyd, yndi, felly. Gwrs bod o, yndi. Mi eith yn dda hefyd, dwi'n siŵr. Gobeithio. Diolch i ti.